Sur les pentes où croît la neige, de Patrick Sintas, par Catherine Andrieux. Sur les pentes où croît la neige, ce n'est pas le froid qu'on entend, c'est l'épuisement du monde. Une fatigue blanche, obstinée, qui tombe sur les mots comme une cendre qu'on n'a même plus la force de souffler. Patrick Sintas écrit depuis cet endroit-là, un versant intérieur où la langue tient encore debout par pur entêtement vital, alors même que le feu s'est retiré. Tout commence dans l'illusion du cristal, une lumière si pure qu'elle ment. Le poète, moins fortuné, ne possède rien que le manque. Il ne règne pas, il creuse. Son territoire n'est pas la montagne, mais ce trou minuscule qu'une abeille mourante ouvre avec sa dernière chaleur. Ce trou n'est pas un détail, c'est le cœur du poème. C'est l'acte du vivant quand il sait qu'il va mourir. Laisser une place, une alcôve, un passage pour qu'autre chose que lui subsiste encore quelques secondes de plus. Tout le poème est cela, l'extraction. L'ouvrier et le poète ne sont plus deux figures, mais une seule chair. Même dos voûté, même souffle court, même front contre la paroi du silence. Il frappe à la neige comme on frappe à une porte qu'on sait fermer, dans l'espoir insensé qu'une étincelle jaillisse du froid lui-même. Mais ça ne parle pas, et quand ça parle, ce n'est déjà plus la vie qui parle, c'est l'écho. La langue n'est plus un outil, c'est un débris de lumière ramassé après l'incendie. Et pourtant, la beauté persiste, mais une beauté nue, maigre, sans consolation, la beauté du fruit sec du hêtre sous les ruches, qui ne nourrit plus, mais qui se souvient. Chez Sintas, la matière ne vient pas nous réchauffer, elle témoigne. Elle dit oui, il y a eu chaleur, oui, quelque chose a brûlé ici, tu n'as pas rêvé. Elle parle encore, mais à voix basse, dans la neige. Comme il neigeait et comme le froid pleuvait, ce n'est pas une exclamation émerveillée, c'est le cri du témoin. Le monde ne nous est plus offert comme spectacle, il nous est imposé comme épreuve. L'homme est seul, couvert de silence, et les mots tombent comme des flocons morts, sans poids, sans direction, jusqu'à ensevelir le sens lui-même. On n'est plus dans l'actualité d'un paysage, on est dans la dépossession. Les genêts se couchent, la bruyère se tait, les skieurs passent. Voilà la scène entière. La vie de surface continue, propre, glissante, colorée. Les corps vont vite. Ils ne sentent rien. Ils ne savent pas ce qui meurt sous eux. Ils tracent. Et le poète, lui, reste en contrebas. Il n'a pas de ski, pas d'élan, pas de fuite. Il n'a pas de vitesse pour ne pas sentir. Il habite la neige. Il vit là où ça ralentit tout, là où chaque pas dit « je reste ». Puis vient ce mot jeté comme un éclat de pierre sans issue. Mais qu'est-ce qu'une issue, sinon une façon polie de dire qu'on veut quitter l'endroit où ça fait mal? Sintas refuse, il ne veut pas sortir. Il préfère l'enfouissement à l'évasion, l'obstination à la délivrance. Creuser devient une forme de loyauté, rester devient une forme d'éthique. Alors on comprend, ce poème n'est pas une impasse, c'est une fidélité. Fidélité à la fatigue, au travail inutile, au froid, à la beauté sans résultat. Fidélité au monde tel qu'il est quand on a retiré tout ce qui brille. Dans cette blancheur, quelque chose tient encore. C'est presque rien, une braise sous la neige, une chaleur sans flamme, une parole qui n'a plus de voix mais qui refuse le silence. Patrick Sintas n'écrit pas pour décorer le désastre, il écrit pour qu'il reste quelqu'un, quelque chose, une présence lucide, pour veiller le monde pendant qu'il s'éteint.